بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьамсара мехкахой, хьадайта долаш да, ши хаттар да укхаза, хьалхара хаттар, гӀурба дар парз да, суннат да, малагӀа дакъа парз хул, малагӀа боарам сагӀийна дӀабала беза, дӀа берагӀа йолча кхалсага тӀера гӀурба де декхар дий? Аьнна цхьа хаттар из да. ШоллагӀа долаш дола хаттар да, даь гӀурба даьчул тӀехьагӀа цхьаболчар дӀа тӀера хьадаьккха нухь, цӀока а, корта а, когаш а, чураш дӀакхувс. Из дӀакхувсар мегаш дий, хьарам дий, фу бехк боаккх цох Дала, аьнна, иштта хьадайта хаттар да. Эггара хьалха из гӀурба дар яхар чӀоагӀа деза Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат ма дий. База болх ма бий чӀоагӀа. Къуръан чу лакхвенна волча Дала ше белгалбаьккха болх ма бий, из гӀурба дувцача метте йоах Дала. ХӀана аьлча из гӀурба яхар гучахь Дала дӀаоттаяь йолаш йола дина лакха белгало оал цох. شعيرة من شعائر الله оал цох. شعيرة من شعائر الله яхар фу яхилга да? Е дина болх мел безе, боккхе ба аьнна, из белгалдоаккхаш Дала дӀаоттаяь. ХӀана аьлча цхьан дийнахьа, цхьан минуте укх Даьла лаьтта мел йолча метте бусалба нах Даьла духьа хьайбаш доадеш, мискача наха дулх декхаш боахк цхьатарра. ТӀаккха чӀоагӀа белгало я из, чӀоагӀа белгало я из. Цудухьа йоах Къуръан чу Дала, из оагӀув белгалйоаккхаш, цун хьал белгалдоаккхаш йоах Дала. Суратул-Хьадж яхаш долаш дола сурата чу 36-гӀа долаш дола аят да из. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله, йоах Дала. ГӀурбан оаш доадеш долаш дола хьайбаш дий, баданат яхачун жамӀ оал цох, множественное число да из. ИнкалагӀеи гӀурбан дувцаш дола бежнагӀеи оал из, ал-бадана аьле. Лакхвенна вола Дала оаш гӀурбан дувцаш дола хьайба инкал а, етт а, устагӀа а, гучахь Дала дӀаоттаяь йолаш йола йоккха белгалонашта юкъера белгало я шоана из, йоах Дала. لكم فيها خير, доккхий дикаш да шоана цу гӀурба оаш дича цунгахь шоана хьадоалаш дунен балха а, дина балха а. Цудухьа فاذكروا اسم الله عليها صواف, оаш гӀурбан хьайба дувцача хана, гӀурбан хьайба дувцача хана, ура латташ дац, цхьа ког дӀабехка инкал юй а, Ӏадала бежан дуй а, Даьла хьоахавелаш. Парз дац из, суннат да из. بسم الله، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، اللهم منك وإليك, аьнна, эггара кӀезигагӀа ер дуӀа дар суннат да. ТӀаккха йоах Дала: فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. Оаш урс хьакха, тулдаь, дулх оаш хьадаьккхарий, цу тӀера даа хӀама даа мегаргда шоана. Цу тӀера даа хӀама даа мегаргда шоана. СагӀа деха хьабенача къеча сага а лелаш. ДӀа сагӀа са а дехаш, дӀа ший цӀагӀа вагӀаш шоашта ховш вола къеча сага а дӀа а дихье сагӀийна лелаш. Цудухьа дӀа а дихье цхьа кусок сагӀийна ялар парз да. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. Аз шоана мутӀахьа даь, хьаоттадаь доккхий дикаш, доккха ниӀматаш да шоана, уж хьайбаш гӀурбан доадеш дола. Оаш хам бергболаш АллахӀа, АллахӀа хам белаш. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Даьлага дӀакхоачар-м оаш доадаь хьайбаши, дулхаши, цӀийнаши, уж дац шоана. Амма бакъда шун дега чу хинна долаш дола нигат, Даьла духьа оаш даь хилар гӀаддаха, Даьла дин дӀаоттаде, АллахӀа хам беш. Оаш маьженашца хьаяь йолаш йола, шарӀо яхача тайпара йолаш йола цӀена Ӏамал я. Цудухьа нигат Даьла духьа долаш, Ӏамал шарӀанца йолаш ши хӀама вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа мара, из Дала яхар даь хилац хьо, цу маьла юкъе чуводац хьо. كذلك سخرناها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. ТӀаккха цудухьа аз шоана мутӀахьа даь, дӀаоттадаь доккха дика да из. АллахӀа хам бе, Даьла цаӀ ве, Дала яхача тайпара уж гӀурбаш хьадаь болаш бола бусалба наха, царна кхаъ баккха аз ялсмале а лургья, аз боккха маьл лургба, аз дина балха хӀамаш тоадергда царна, аьнна, АллахӀа чӀоагӀа боккха кхаъ баьккхаб. Цудухьа ал-мухьсинин яхар Ӏоттадаьха Дала чакхваллача хана, шарӀо яхача тайпара чакхъяла еза хьаеш йола Ӏамал, нигат Даьла духьа долаш, Даьлагара маьл беза безаш. Цу тайпара Ӏа из хьадаьчул тӀехьагӀа из чӀоагӀа деза Ӏибадат да, хӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: ما عمل ابن آدم يوم النحر من عمل أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم. ГӀурбан дийнахьа, гӀурбан урс хьакха, гӀурбан хӀама хьадарал дезагӀа долаш дола Ӏибадат цу дийнахьа бусалба саго хьадергдац. ЧӀоагӀа де хьажалаш шоай аьттув бале аьнна, чӀоагӀа адам сутара деш даь къамаьл да ер Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها. Кхоана доагӀача къематден чухь суртден тӀа цун муӀаш а, баргаш а тӀехьа тӀехкаргья шоана Дала, тӀехкаш тӀехьа тӀехкаргья шоана Дала. Мизан тараза тӀа. Суртден хьо дехьа воаккхача хана доккха дегӀ хьадаь, цу дехьа а даь воаккхаргва хьо суртден. وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نفسا. Оаш гӀурбана хьайба дугача хана Даьла духьа, Даьла Элчано аьннача тайпара, صلى الله عليه وآله وسلم, из оагӀув лораеш, оаш из гӀурба хьадой, из цӀий да тӀа лаьтта Ӏокхеталехьа, Далла гарга чӀоагӀа лакха дарже дӀаотт шоана из. Дала из къоабалде, Ӏа мел даь долаш дола къиношта гешт де, хьо лакхе дарже дӀаоттаве, Даьла дина байракх лакхъяьккхачарех ва хьо цу дийнахьа, аьле, хьо дӀа а язве, дӀаотт шоана из. ЧӀоагӀа дега чура раьза а долаш, сапаргӀат а долаш, Даьла духьа из гӀурбаш делаш, Дала боккха маьл лургба шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Белгалдаьд из. ГӀурба дар суннат хилар Къуръано хаьдда хьааьннад, Пайхамара суннато хаьдда хьааьннад, дерригача уммата барт тайнаб из. Амма бакъда парз дац из, суннат да, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, гӀурба дар Дала сона-м парз даьд, амма бакъда шоана суннат да шоана из, аьннад. Цудухьа саго дӀа шийна из хьа ца эце, назар даь, парз даь шийна цо из хьа ца эце, парз хилац из. ولا يجب إلا بالتزام, аьле оал вай цох. Саго из хьатӀаийцача, назар даь. Назар дар мишта да хьа, масала, цо йоах: لله علي أن أضحي في هذه السنة, лакхе волча Далла укх шера гӀурба де аьнна хьатӀаийцар аз. ТӀаккха парз хул хьона из. ДӀа бежан ийца или коа латта бежанах е латташ долаш дола бежан Даьла духьа гӀурбана дургда аз аьнна, тӀаккха мара парз хилац хьона из. Цудухьа гӀурбана вай дувцаш дола хьайба Даьла Элчано белгалдаьккхача тайпара хила деза-кх из, из инкалашта юкъера пхи шу даьнна инкал хила еза. Доаханашта юкъера етти гамаши, кхалла а, маӀа а башха дац, бугӀа а, шинара а, дахка дале а, деце а башха дац. Ши шу даьнна хила деза из. Газах из хуле, газа а, боджа а ши шу даьнна хила еза. Жена юкъера устагӀеи кайи цхьа шу даьнна хила беза, е ах шу даьнначул тӀехьагӀа дӀа молочный саргаш Ӏолийга хила беза. Из ха яьнна хила еза цун. ШоллагӀа, уни айпи а боацаш, маьрша хила беза из, диъ хӀамах, диъ айп шийх долаш дола хьайбах хьадеш гӀурба хилац. Пхьор долаш дола хьайба гӀурбана де бокъо яц. Даже из хайна деце а, из Ӏа дийнача хана Ӏа хьадаьстача, цхьа кӀира мара цун зачатие хинна еце а, гӀурба хилац цох. СагӀа хул. Ког астагӀа болаш дола хӀама гӀурбана дийча пайдана дац. БӀарг байна, бӀарг баьккха долаш дола хьайба а пайдана дац. ДӀа цхьа кусок хьаяьккха, думех кусок яьккха, цӀогах кусок яьккха, лергех кусок яьккха, лергех Ӏург яьккха, цу тайпара хӀама яьккхар а пайдана дац. МаӀан вай кхетадой, ца кхетадой, хӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цу диъ хӀамах гӀурба делаш дича хилац шоана аьнна белгалдаьккхад вайна. ТӀаккха из гӀурба хьадеш вар цхьан цӀагӀа ба суннат кифаят оал вай цох. Суннат кифаят яхар фу яхилга да? Цхьан цӀагӀа Ӏеш болаш бола, кухне цхьаъ йолаш бола нах бий, саг йоалаяь, цхьаъ, шиъ, кхоъ саг цу чу вале, кхалсаг вале, маӀасаг вале, да вале, воӀ вале, моллагӀа цу цӀагӀара цхьан саго из гӀурба хьадарий, гӀурба даьд яхаш долаш дола маӀан чу болхаш. Цу цӀагӀа, масала, цхьа берагӀа йолаш йола кхалсаг яле, обязательно цу берагӀа йолча кхалсага тӀера де дезаш дац из. Но амма бакъда, эггара дезагӀа долаш дола сагӀий дакъа ма дий ер. Цудухьа дӀа берагӀа йолаш йола кхалсага тӀера сагӀа лу-кх вай. ХӀана аьлча Даьла бала, Даьла эгӀазло хьашт кхоачаш хилар, сагӀий царна шоай хьашташ кхоачашделаш ма аьннадий Элчано. Делахь могаш-маьрша йолаш я бер, беркате долаш, динеш далар аьнна, иштта Даьлагара сатувсаш наькъа тӀа гӀурба дайта вай укхунга аьнна, цунга нагахь цхьаъ мара хьаде аьттув беце, цунга хьадайта мегаргда цар. Иштта цу маӀан тӀа де мегаргда. А из цӀагӀа хилараш цунга дайта деза яхаш дола маӀан дац цунгахь. МоллагӀа цу цӀагӀара цхьан саго хьадича гӀурба даьргаш ба уж, амма бакъда хӀара цӀагӀара 100 саг цу цӀагӀа вале а, цу 100 сага кхийна а волаш, таро а йолаш, мел волча заман чухь гӀурба де цунна аьттув бале, гӀурба хьадар суннат да. Цхьа наха декхар дӀадала дезаш из веце. ТӀаккха из декхар дӀадалаш дикагӀа да цунна гӀурба дечул, нагахь декхар дӀадалал мара цунга ахча деце. ШоллагӀа долаш дола хаттар дар-кх вай хӀанз хьадийцар, цу гӀурба даьчул тӀехьагӀа цу хьадаьнна долаш дола хӀамах фу де деза вай? Цу тӀера цӀока дохка йиш йий, когаш бохка йиш йий, дулх дохка йиш йий? Мишта я цун оагӀув, деррига сагӀийна дала дезий, шийна даа йиш йий? Де чураш ког дӀа а бихьа, из кхы наха буаш боацандаь дӀа а бихьа, дӀакхосса йиш йий из, яхаш дола из хаттар да вай шоллагӀа. Эггара хьалха хӀанз вай аьннача тайпара тхьовра Ӏа назар даь хьатӀаийца парз гӀурба дий, лакха вола Далла е латташ дола бежан гӀурбана дургда аз аьнна назар даь хьатӀаэце, из деррига дӀа а дихьа, къеча наха сагӀийна дала деза. Но амма бакъда вай 99% деш дола гӀурбаш суннат гӀурба да, цу тӀера Цхьан сага яа яа хӀама, 100 грамм оал-кх вай цох, эггара кӀезига, цхьа кусок, обязательно дӀа закат доагӀаш волча къеча сага сахьийна яла еза хьа. Юхе мел дисар хьайна цӀагӀа дита йиш я хьа. Амма бакъда, эггара дезагӀдар хьайна цӀагӀа табаррукан, цӀагӀарча наха цкъа яа яа хӀама цӀагӀа ита, деррига дӀа а дихьа сахьийна далар дезагӀа да. Но амма бакъда вай дукха дӀахьош болаш бола болх, юкъера болх ба, кхаь даькъе из разделить де, цхьа дакъа дӀа а дихье, къеча наха сахьийна дӀалу, цхьан дакъа нах хьачубийхе лоалахой, гаргара нах, царга яа хӀама йоуйт, мовлат дешийт оал вай цох. ТӀаккха цхьацца дакъа хьайна цӀагӀа дут Ӏа. Из болх хьабе йиш я хьа. Амма бакъда цхьа хӀама цу тӀера йохка йиш яц хьа. Масала, дӀа бежан де, бойне дале кхычахь, маьхах саг хьавоалаваь вале, цун маьхийна духьал цо дулх дала йиш яц хьа, нихь дала йиш яц, ког-корта бала йиш яц, чураш яла йиш яц. Дохкар хьарам да. ТӀаккха дохкар хьарам хилча, дӀакхоссар хӀета-вета а хьарам да. Цудухьа корта дӀакхоссар хьарам да, когаш дӀакхоссар хьарам да, чураш дӀакхоссар хьарам да. Диъ мазхӀабо хьарам даь йолча оагӀонашта юкъера оагӀув я из. Шайх Закарья ал-Ансари яхаш ШафиӀий мазхӀабагахь эггара боккхагӀа болча Ӏаламнаха саг ва, «أسنى المطالب في شرح روضة الطالب» яхаш дола жай да цун. Цу жайна чу хьабелгалдаьд цо из хаттар. Цу чу йоах цо: «ويحرم الإتلاف والبيع لشيء من أجزاء أضحية التطوع». Суннат гӀурбагӀа вайна дийна долаш дола хьайбашта юкъера цхьа хӀама дӀакхоссаре, дӀа жӀален кхоссар, цискан кхоссар тӀехьа кхаметтале, дӀа а яхьа кхалаш дӀакхоссар тӀехьа кхаметтале, нихь кхесса, корта кхесса, когаш кхесса, чураш кхесса хьарам да. Хьарам хӀама даьд Ӏа, доккха даьд Ӏа. Тхьовра белгалъяьккхар-кх вай, гӀурба яхар Даьла дина гучахь йолаш йола дина байракх я. ТӀаккха цу тӀера хӀама дӀа а яхьа кхалаш дӀакхоссаш воалл хьо из. Исраф дакъа ма дий из, Къуръан чу «ولا تسرفوا», исраф ма делаш аьнна дола дакъа ма дий из. ВаллахӀи, гӀурба деце а, чураш дӀакхоссар хьарам да, устагӀий, газий, бежаний, корта-ког дӀакхоссар хьарам да, нихь дӀакхоссар хьарам да, кхыча хӀаман использовать е еза цо из. Но гӀурбан дар дӀакхоссар шолха хьарам да. Цудухьа ер хаттар дӀаштеннад, дӀа Мисрера, Азхарера, Дарул-Ифта яхаш болаш бола Ӏаламнахага из хаттар дӀаштеннад цар, цар дӀаденна долаш дола хаттар да, делахь тахан чӀоагӀа яьржа йолаш йола муамала я, наха юкъе, гӀурбан доадаь долаш дола хьайбай корташи, когаши, чураши дӀакхувс цар. Мишта да из, фу йоах цох аьнна метташка, цар йоах: «يحرم شرعا بيع أو دفن أو طرح رؤوس الأضاحي وأرجلها في المهملات ما دامت صالحة للاستعمال». Дера, гӀурбан дийна долаш дола хьайбай корта а, ког а, нихь а, чураш а дӀакхоссар хьарам да. ДӀа дохка а денна, цхьа теркус еш диса-диса, иштта момент нийсбенна мел йоацаш хана. ХӀана аьнначул тӀехьа из гӀурба яхар, фу аьнначул тӀехьа йоах цар гӀурба яхар: «الأضحية هي ما يذبح من الأنعام تقربا إلى الله تعالى من يوم عيد الأضحى إلى آخر أيام التشريق، وهي شعيرة من شعائر الله وعلم من أعلام الدين وسنة من السنن المؤكدة». ХӀана иштта жоп деннад цар? ХӀана аьлча дӀакхоссар хьарам хилар, из шога хилар санна дер да, из гӀурба яхар, е гӀурбан дийнахьа, цу диъ дийнахьа лакха вола Даьла духьа, АллахӀагара маьл бехача наькъа тӀа вай дувш дола хьайба ма дий из. Гучахь Даьла дин дӀаоттаеш йолаш йола дина байракх я из. Хаьдда долаш дола, тхьовра денз хьадоагӀаш долаш дола, Къуръано, суннато, масса болча пайхамаро белгалдаь долаш дола суннатий никъ ба из. ТӀаккха из никъ дӀа а бихьа, кхалаш дӀакхоссаш санна хул хьо, цхьаккха дича мегаргдац, боккъала из хӀама ма де, цу хӀамах юхадовла тоба де аьнна, иштта чӀоагӀа васкет ду Даьла лаьтта мел волча Ӏаламсаго. ТӀаккха цудухьа вайцига из оагӀув яржай, хийла дӀадахача кӀира хаьттад сога, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа цхьан Ӏаламсаго ма аьларий тхога, дӀа юрта арахьа специально баьккха кӀоаг ба, уж гӀурбан доадаь долаш дола чураш, корташ, хӀамаш Ӏокхувсаргдолаш, цига дӀахьулаш аьнна. Деллахь, наькъа тӀа Ӏо ма кхувсалаш яхача наькъа тӀа аьнна хургда цо, из цига кӀоаг баккхар хьарам да. Хьарам хӀама гӀо деш воалл из кӀоаг боаккхаш вола саг, цига дӀа а яхьа, из Ӏокхоссар хьарам да. Иштта цу маӀан тӀа цо жоп луш аьнна дац дийшача саго, деллахь, оаш кховсаш хуле дӀа, арахьа кховсалаш аьнна, иштта цу маӀан тӀа аьнна хургда цо из. ТӀаккха васкет дергдар аз ГӀалгӀай мехка мел волча сагага, васкет дергдар аз шоай Даьла духьа. Уж оагӀонаш ма лелае, чӀоагӀа доккха къа да шоана, чӀоагӀа хьарам къа да шоана уж. Кхалнахага дехар дергдар аз, кхалнаха хьехар деча наькъа тӀа а дар аз царга хьажал, хӀара кхалсаг, хӀара маӀасаг, цу цӀагӀара цхьан саго из гӀурба даьчул тӀехьагӀа, цу цӀагӀа мел волаш вола саг из Даьла дина байракх хьалъяккха аьнна дӀаэтта латташ да вай. ХӀара вар кхалсаг, маӀасаг цхьатарра дӀаэтта, корта ӀоцӀенбаь, когаш ӀоцӀендаь, кхы-кхы хӀама вай цӀенъеш тайпара. Из хӀара цох йоаллаш йола кусок жовхьар дакъа долга ха а ховш, цу тайпара цӀена а яь, юар воацаш дӀа а юаш, юаш йоацаш дӀа а яхьа, сахийна дӀа а луш, иштта из болх бергба вайцига. Къеча сага дӀа а яхьа, Ӏа шураш сагӀийна лой, Ӏа нихь сагӀийна лой, Ӏа корта сагӀийна лой, цунна бохка йиш я, шийна дӀа а бихьа, кхычахьа бохка йиш я къеча сага. А вӀаьхийча сага даа мара бокъо яц, дӀа юхе багӀа лоалахой, кхычун таро йолча сага дӀа а дихьа, дӀаделча, нах яа хӀама яа хьайна аьнна, совгӀате дакъа оал вай цох. ВӀаьхийчоа луш дар совгӀат да, къечоа луш дар сагӀа оал вай цох. Цудухьа кхалнах цӀена ца йой, маӀа нах шо да шоана ответе, оаш шоаш ӀацӀенъе, ахча дале саг хьавалаве ӀацӀенъе, дӀа а яхьа, цох цхьа хӀама дӀакхоссар хьарам да шоана. Е гӀурба дича гӀурба даьргья ма хьо, гӀурбий маьл хургба хьона. ХӀана аьлча: «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا ومن يعمل مثقال ذرة شرا». Мискъал заррат мисал дика хӀама деча сага дикача хӀаман маьл я, во хӀама деча сага во хӀаман маьл я, къа я, лургда аз, йоах Дала, но амма бакъда Ӏа даьккха долаш да маьл доккхагӀа къа даьд Ӏа. Из ховш хилалахь, из ховш хилалахь. Цу цхьаккха дича из хӀама ма де. Цудухьа Дала «وبشر المحسنين» алар дарий из гӀурба дувцача метташка, ихьсан даь дац Ӏа укх метташка. Е нигат хьа лакха вола Даьла духьа хинна дале, гӀурба хьадеш хинна, ну, е Ӏамал, нийсса ах Ӏамал шарӀан духьал йолаш хиннай хьа, шарӀано ма де яхаш йолча оагӀув чу а лоацаш хиннай хьа, дукха даха шоай цу хӀаман совдовла. ВӀаший васкеташ де, вӀаший гӀонаш де, вӀаший насихьат де, вӀаший амар-нахьи де, из болх юкъерла баккхийта. Цу тайпара уж хӀамаш дӀакховсар исраф наькъа тӀа, хьурмат ца дар наькъа тӀа, хӀана аьлча Дала массайтта аятагахь кхозза белгалдаьккхадар, оаш хам бергболаш аз шоана мутӀахьа даьд шоана из, хам беш дац тхо Ӏа хьадайтача хӀамах, дош хеташ дац тхо укх хӀамах яхаш санна, из маӀан чудоагӀа шоана, дӀа а дихьа Ӏа шураш дӀакхайсачул тӀехьагӀа. ТӀаккха цу хӀаман терко а е, цу хӀаман хьа сомадовла АллахӀа товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.